malecón. ¡Teodoro! Se va a querer morir. Antes que me preguntes nada en los comentarios, es muy fácil. Abajo en la descripción del vídeo tienes el enlace donde puedes comprar estos camiones. Seguro que todavía alguien pregunta dónde se puede comprar, verás. Esperaros un momento porque me voy a peinar para ponerme guapo para presentar este pedazo de camión, porque es que es lo más. El otro día soñé que hacía así. Me peinaba así porque me molestaba el pelo en la frente. Bienvenidos a un nuevo vídeo de Total RC, yo soy Tony y en esta ocasión vamos a presentar este camioncillo, este Suzuki Carry, que ya lo he visto tanto de drifting como de reparto, como de crawler. He visto todas las variantes y en esta ocasión lo quiero hacer yo para mí, para hacerlo como vehículo de asistencia para las excavaciones, para ir a la mina a llevar, por ejemplo, un cazo, herramienta, reparación de máquinas, reparación de camiones, etcétera. Este es el mío, en amarillo me lo he pedido y tengo por aquí otro con el que vamos a hacer el unboxing. La caja parece que la han traído atada con una cuerda y la han venido arrastrando por todo el camino, porque las cajas vienen, cuando son volúmenes así, viene hecha un Cristo, toda arrugada por todos los lados. Así que vamos a ver qué tenemos por aquí dentro. Esto va a ser muy rápido, porque en definitiva aquí tenemos otro modelo, ¿vale? Hemos pedido dos modelos. Y este en color verde metalizado. La caja viene de la siguiente forma. Por aquí tenemos la emisora. Una emisora muy sencilla, que si no me equivoco creo que con dos canales tenemos suficiente. Es decir, por aquí tenemos el volante, ¿vale? Para que gire izquierda y derecha. Y aquí tenemos aceleración y freno. Tenemos aquí una serie de botones para ponerla en marcha, para regular la dirección que se quede recto, todo eso. Y un par de botones más que me imagino que será para ajustar para adelante y para atrás, que tengamos un poquito más de avance o lo que sea. El tacto, pues un poquito juguete guarrindongo. Vale, voy a dejar la emisora por aquí. Aquí tenemos una bolsita que nos vienen varios accesorios, pero bueno, vamos a sacar las instrucciones. Aquí lo tenemos muy claro, todo bien explicado, súper chino. ¿Vale? Esto para nada. Y aquí tenemos esta preciosidad. Viene en un color así metalizado con purpurina, que está bastante chulillo. Vale, y aquí tenemos los dos. Aquí, pues bueno, este también he pedido estas cajitas que vienen, que están muy chulas y además van acordes a que entran aquí, entra en el espacio justo para montarla aquí. Este ya lo he montado y este estaría por montar todavía. Vale, la bolsa lo que nos viene son unos pocos accesorios. Vamos a abrirla. Tenemos por un lado pegatinas, viene por aquí pegatinas de todos los colores, viene aquí un tigre que viene ahí bastante agresivo y tal, unas raspas de pescado, viene Overlander 4WD, mentira porque esto es tracción trasera, no tiene tracción a las 4, viene aquí 4x4, Discovery Channel, wow, esto es unas pegatinas aquí que bueno, pues para decorar un poquito no está mal. Vienen más pegatinas, incluso veo por aquí una que es como si fuese la batería real del camión, ¿vale? Del camioncillo, que va aquí como si fuese la batería suya. Los pilotos, traseros, unas cuantas letras, números. En chino también vienen por ahí unas cuantas letras, por si queréis poner cosas en chino. Y nada, en definitiva viene unas cuantas cosillas por aquí. Que bueno, pues básicamente pues más pegatinas que tenemos por aquí. Si será por pegatinas, aquí nos vienen un montón. Y bueno, vienen plásticos, que esto hay que ir montándolo. Los espejos retrovisores. Aquí tenemos también pues para montar los espejos. Al fin y al cabo los espejos van pegados con superglue y ya está. Un destornillador, que bueno, pues si no tenéis destornillador en casa, pues ya tenéis para montarlo por aquí todo. Y bueno, viene el cargador, ¿vale? De la batería. Es un cargador USB que lo conectamos a un puerto USB. Bien de cargador móvil o bien a través del ordenador, lo que sea.
Y aquí conectaríamos el balanceador. No hemos hablado de la batería, pero bueno, no obstante, tenemos por aquí pues, más pilotitos y un par de cositas de recambio. O sea, una cosa del cardan, que por lo que se ve se rompe muy a menudo, porque vamos, para que te venga de repuesto porque algo pasa. Y unas rótulas también por si rompemos para ponerlas. Mola mucho la suspensión que tiene, porque es que es suspensión por ballestas y en la parte de adelante, pues bueno, vienen unos amortiguadores así con alambres y es que mola mucho cómo amortigua. Bien, la batería la tenemos por aquí metida. Tenemos que girar esta rueda que tenemos aquí de recambio, la giramos hacia un lado, ¿vale? Y entonces abrimos la tapa. Aquí tenemos la batería, vamos a ver de qué se trata esta batería. ¿Vale? Es una batería de litio, además con los elementos estos pequeñitos, que yo no los conocía, son los 14500. Y bueno, esto tiene una capacidad de 500 mAh, que la verdad que es poquito, pero bueno, suficiente como para divertirnos un rato. Este es el conector, el balanceador que conectaremos aquí para hacer la carga. Y ya cuando se termine de cargar, pues me imagino que tendrá aquí un pilotito que nos indicará o bien que en rojo estará cargando y en verde estarán cargadas o alguna historia de esa. En el caso del camión, pues eso, tracción trasera. Es que mola mucho la suspensión. Tracción trasera, las ruedas son de goma y la verdad que bastante goma, o sea, una goma dura que yo creo que traccionará muy bien. Y bueno, al ser tracción trasera, pues es divertido para ir derrapando y toda la historia de esa. Bueno, si le damos la vuelta al camión, aquí tenemos todo lo que es, me imagino que aquí dentro estará toda la electrónica, tenemos por aquí delante el interruptor de encendido, tenemos el motor, una reductora, el cardan, ¿vale? Que va a la transmisión, a un eje trasero, que si no me equivoco yo creo que esto es de plástico todo, no sé, no estoy seguro, pero creo que es de plástico. Y bueno, van a las ruedas y eso, en la parte delantera pues nada, va suelto completamente con la dirección, ¿vale? Que irá pues me imagino que algún tipo de servo y llevará ahí dentro y entonces gira hacia un lado y hacia otro. Qué práctico que es el destornillador que viene en la bolsita para meter las dos pilas que van en el mando. Ya las he metido, son dos pilas de AA. Y al camión pues vamos a meterle su batería, que como siempre digo, imagino que llevará un poquito de carga, por lo menos para encenderlo aquí y a ver qué es lo que hace. Vale, ya lo hemos metido y tenemos aquí el interruptor de encendido. Bueno, voy a encender primero la emisora y encendemos aquí el interruptor. Dios, qué luces más guapas, es que están guapas hasta las luces. Casi en un color cálido que parecen de verdad. Y la suspensión que es una pasada, cómo no. Y bueno, aquí tenemos el mando. Y esto, pues bueno, acelera dándole al gatillo. Si es que fíjate, es que va, vamos. Es que este camión es una maravilla. Porque va súper suave, súper tranquilo. Y puedes hacer aquí un montón de tonterías con él. Y luego aparte, pues bueno, yo los que he visto así de drifting y todo son súper divertidos. Ya te digo, tengo por aquí un cazo, ¿vale? De la excavadora. Quiero pues para ponerlo ahí, que lo lleve cargado el cazo, ¿no? Y entonces que se vaya dando vueltas por ahí con el cazo que se lo va a llevar a la excavadora. Y nada, en definitiva, pues un juguetito que la verdad que es bastante simpático y que nos podemos reír mucho con él. Y si lo tenemos para ir por el diorama, si lo tenemos para las excavadoras y todo eso, pues es muy entretenido. Espero que te haya gustado este vídeo, dale un like si es así, déjame abajo cualquier comentario de cualquier duda que tengas y nos vemos en el siguiente vídeo. ¡Chao!